Viis kringlit. Paneme kümme. Ei, joo, no, hästi. Paneme. Oi. Terve. Tervist. Võtame seda rõngassaia ka. Kui siis kolm? No, panen viis. Ma ei tea, paljuks läheb. Jaa. Kooki ka? Ei tea... No. Olgu, ühe võib. Kaks. Aitab ühest. Palun. Mis pere see läheb? Palun maiustusi. Maiustusi, kooki. Palun kartemoni ka. No paneme kaks kartemoni. Ja läheb ees.